morning guys, karon na ata din sa gawa sa balay no kay magtanom ta og gulay para naatay pang pang pamilok. So mao na tong buhaton karon guys no. Ta og mga udlot sa kamote top. So mao na to itanom guys una. Nara guys, nakakuha na ko og udlot no. Kay para magkatanom na ta no. So gamay ra kaayo ako rin dungagan karon kung mahamna og tanom ani. So kinahanglan ta magtanom og gulay guys no kay para naa di vitamins atong lawas. So usa pa pod kining kung wala tay palit og para sudan so pwede ra ni nato kuhaan og mga udlot para atong lutoon din nanatay makaon. So makapamilok na atong mga bitok ani guys. So magtanom na kita na koy para pang tanom na koy kaning tawag ani basok para pang basok. So mao na tong gamiton. To guys no, nauman lagi na akong tanom ang gulay. So mao magtanom gitag mga gulay kay basin og ang gulay lang termi sa silingan atong matripan no. So basin og sa sige natog pangayo sa silingan og gulay. So pag utol natog pangayo wa na giibot na sa atong silingan ang ilang mga tanom nga gulay kay gisuma sige tanaw sa inyo sig balik-balik pangayo dili na lang gid magtanom. So bahala gamay ra at least naa dili ra kaayo hasod sa silingan nga sige kag pangayo guys. So, maoro to guys no kung nagustuhan ninyo pagtanom pod mo bitaw maoro to guys kung nagustuhan ninyo paki-like and subscribe. So daghang salamat.